Ulweni. Hayi man, ikhona into engahlanganiyo apha. Andani noba niyayibona na. Ikhona into engahlanganiyo apha. Siqale kule ndawo. I-South Africans ziyicacisile into yazo. Ziyicacisile i-frustration yazo. Zazicacisa into yobana zona zifila ngathi abantu bokufika bazithathela imisebenzi. Aziyikhange entloko ke loo nto yokuthathela imisebenzi. Zifumane xa bezibane ziyofaka ii-CVs kwezi companies. Zivuka ekuseni zithi xa zifike kuqale kuthathwe abokufika kunazo i-South Africans. Azivelanga zayikho entloko yonke le nto. Yabo. Ezi South Africans athi ke utata uMantashe zilazy. Zifumana xa ngabe bezizama ufaka ii-CVs zizama ukuphila. Safumaniseka into yobana apha siqashwa thina kuqashwa aba bantu bokufika. Isuka apho yonke loo nto. Okay, masiyeke. Uyafika ke wena uthi uzolela ezi-South Africans ziyicacisile into yazo uba zifuna imisebenzi and imisebenzi aziyifumani phi kuqeshwa abantu bokufika. Then wena awuyi kule ndawo bathi abafumana imisebenzi kuyo. Uyasuka wena uyabathatha njengoba usithi uyabalwela. Ubazulisa itown. Xa ubazulisa itown base bakubona ungena eshophu encinci mhlawumbe ethengisela umuntu omnye i-tuck shop. Usithi umuntu makavale umbethe. Engazibuzi nje into yobana mfondini besithi thina sifuna imisebenzi sisithi umkisa nabokufika ngolo muntu uveza neempepha wena uyambetha. Yabo. Akho umsebenzi apha i-tuck shop le. Uzibuze kuloo ndawo. And ayiyekanga ingoma apha ecaleni ukutsho ukucacisa uba Shangane siphuma endleleni. Ayithethi ngaNigeria suka endleleni wento. Enithi Shangane suka endleleni. Akho ngxaki. Nihambe zonke izindawo ningade niye kwezi khampani benisiya kuzo nina zimenze nakhalazi into yobana nifumane imisebenzi. Ungade amke umuntu ayoconfronta zona. Okay, siyeke apho. Sidlule kuleyo. Aba bantu xa sebe-interviewa imathi ihambe njani, zithini iziphumo, nicinga ukuthi sithini isitep esilandelayo. Aphakame ungizwe yena. Athi xa iphendula umuntu onjengoMalema akafuneki apha eKZN okanye kuloo ndawo azobe kuyo. Akafuneki apha ngoba nguye okhuthaza abantu bokufika bla bla bla. Akathethi ngale bebeyimatshela. Siyeke loo nto. Sijonge aba bantu. Uyabona ngokwesho singaphanda uba before kube khona izinto zoba betshisa bokufika bezikhona na ezi-triple zophakela zokubheka phesheya. Ngobani abazifandayo? Because asifuni apha ukulandela abantu abazaziyo babona bane-agenda yabo. But kukhona abantu ababasebenzisayo apha basebenzisa i-enda yabo. Asizifuni into ezinjalo. Kufuneka sazi into yoba baphangela phi, ba-ena malini, baya-afforda na ezi-trip. If abazi-affordi ngobani ababafandayo kwezi. Because size kuleya se-East London. Kuleya se-East London nakhona sisitori siyi-one. Kutshiswa imoto etawuni, kuvandalizwa nezakhiwo. Akude kufikwe kule nkosi bekuthiwe kuyiwa kuyo. Okay. Xa kubuzwa imatch ihambe njani, itheni into, kuphinde kuvela futhi esa speech esiyi-one. uMalema kufuneka nalapha e-Eastern Cape unemvale ulentoza namakwerekwere. Ngobani kanye ifuna sizibuze ngobani abazogeyina kule nto because ngonyaka wovoto le nto itheni iqina ngalonyaka wovoto kudala abantu bokufika bekhona belapha. Uthi xa usithi uyajonga usise be-interviewa pha kubuzwa ngale King uyatsho into yobana iindawo ezithengisa utywala kulaa monti phantse zonke kuba zininzi ezi-ownwa yile King le kuthethwa ngayo. Zibuze ke wena ke bayile na ukuyotapa phaa kwezaa shops because befana uba kulapho kanye ke ngoku bagqithise imessage khona xa bevalwa amapolisa uba bangakwazi ufikela kuyo. Iibhizinesi ezizayo bekufanele uba iva phaa ipressure kuzo kutapwe phaa kuzo. Kutapiwe phaa kuyo asiva loo nto. Asiva kuthetha into enjalo. So ngesike sizibuze uba yintoni kanye liqhubeka apha ngoba ngoku
iyayibhidisa yonke lento yabo. Kungathi kanti khona abantu abathunyeleyo abasetyenziswayo bona bazosebenzisa abantu besebenzisa i-anger yabo yabo. Kuba ningaphinde niqhubeleke umzekelo ndithi yiqaphe lapha umbutho oye wabonakala pha ngumlungu we-Action SA nayo ebendingathi bekufanele uba ngoku if abantu bafila ngohlobo bafila ngalo bathi kucacile umbutho ezovotela yi-Action SA because imibutho esiyivotelayo xa besisilwa khange ivele iyosincedisa yonke because ibingekho yonke yabo. But ke ngone-Action SA ibhale into yayo yabo, ibhalile na into yobana iyazibhekelisa kulaa nto, so into ethetha uba iyabathengisa kwayona game yayo. But into endizibuza yona xa kuthethwa ngemibutho engabalweliyo abantu engabancedisiyo xa besilwa kuvele i-ANC kuvele i-EFF kuvele i-DA. Le mibutho eyo yakwaZulu abantu abaphambili kule nto ngabakwaZulu. Zibuze ke wena ke kutheni imibutho ingafakwa le yakwaZulu imibutho i-IFP ne-MKP nelona ibikhona yona pha ibancedisile ayikhange ibancedise. So ifuna sizibuza apha kwenzeka ntoni apha, ngaba apha kuliwa ile nto ze-cause akude kuye kule direction nengxaki kusiwe even lakho yenza ngcono ilakho because iya ngqo kwaba baqeshi ifike ithi khuphana abantu bokufika nifaka abantu balapha iya futhi seyiphethe ne-CVs at least angathi iyavakala yayo ile ntozo iyavakala yayifight nabokufika. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Bhuti wase-Eastern Cape usende message ebantwini baseMzansi nakuJacinta Ngobese uphakela umthakathi and ungizwe mkhulu. Uthi kahle kahle bekuyini isizathu sale march le bebayende lapha e-East London cause leya march leyana uthi it's like abazange bayende into le bebayele lapha into le bebathi bayola yona e-East London cause abazange baye nakuleya nkosi labalwanayo ukuthi ingabe king e-East London bebatishisela nje imoto tebantu kuyi-chaos. Uthi akazange ayibonena sizathu saleya march. Ngizwe emchunu mabam-interview akunokuthi akhulume ngento labatele yona e-Eastern Cape, khuluma endzaba yamalema ukuthi malema nguye lafuya ma-foreigners la South Africa. So he's saying ukuthi yena sizathu se-march akazange asibone. Labanye abantu bajabulile ukuthi abantu base-Eastern Cape baphumile bayosupporta i-march lebe lapha e-East London, but lo body uthi qho that march was useless. Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.